Sslam Rebbi fell-awen, bonjour, azul. Ka tettwalim abrid akin yessaɣ deg umkan akini. D abrid i d-yekkan seddaw n ccariɛa. D abrid yettawin gar Buzgan, yetteffeɣ ɣer Yiɣẓer Ameqqran, ar Yifri, Yifri Uzellagen, Iɣẓer Ameqqran. D abrid aṭas i ssexdamen tura yemdanen, deg wasmi yettwaxdem i snat leǧwayeh, lǧiha n Bǧaya akked lǧiha n Tizi Wezzu, Buzgan akked Iɣẓer Ameqqran. Malheureusement, llan sin imekwan deg umkan akini akk ya, iwet-it ssix ubrid akini. Amer d lebɣi les responsables ad ḥerrken uqbel ad d-taweḍ ccetwa, bac ad ttwaxedmen, axaṭer aṭas i t-yessexdamen. Ssexdamen-t wid ixeddmen lkumers, ssexdamen-t wid yesɛan lɛalaqat, lǧiha d tayeḍ, ka tettwalim ikumyan, ikeryas. Amer d lebɣi ad ɛejlen ɣur-s, axaṭer d abrid lɛali, deg mi yettwaxdem akka i snat leǧwayeh. Yexṣer surtout lǧiha-yagi n Bǧaya. D lɛali diɣen i ṣṣḥab n Bǧaya, deg wasmi d-découvrin abrid i d-yettruḥun i Tizi Wezzu, d-yettɛeddayen Cɛufa, Bubhir, Bubhir ar Buzgan, Buzgan ttɛeddayen akkagi ɣer Iɣẓer Ameqqran. Wagi i sen-isehlen, uya abrid yettalin am d Ǧerǧer, lǧiha winnat, Icellaḍen. Iqreb ar Uẓru n Ṭhur. Winna ǧǧan tura ttɛeddayen s yaki sen-ishel. Ula ad ɛeddin diɣenni Aẓeffun neɣ Iɛekkuren. Win yessnen abrid-agi d waki ḥemmlen ad ɛeddin. Tanemmirt.